Autoridade Protesaun Sivíl komesa hala'o ona operasaun ba ai-horis sira iha públiku, tanba fó ameasa ba ema nia vida, no mós ba transporte públiku ne'ebé halo movimentu bá-mai. Halo operasaun, operasaun konjuntu ho EDTL, ho mós liñas ministeriais sira hotu. Tanba Protesaun Sivíl nia papél ida maka halo reasaun rápidu, i halo mós prevensaun, labele asidentes no dezastre. Ita halo ona koordenasaun ida-ne'e, i tanba ita ko'alia ona kona-ba atu oho ai-horis ne'e ne'e, kada liñas ministeriais ida iha kompeténsia. Liuliu meiu ambiente, ami tenke aproxima sira, i mós ita-nia komunidade sira, ai balu iha komunidade nia uma, nia kintál, nia uma leet. Ita labele bá ko'a arbiru, wainhira sira la husu. Ou se sira husu karik, ita bá mós ita aproxima autoridade lokál sira, ho liñas ministeriais sira para ita bá ne'e ne'e, ita bele ko'a ai-horis ne'e ne'e, labele iha ba preokupasaun. I durante ne'e ita halo hela operasaun ida-ne'e, kuandu pedidu ita-nia sidadaun sira mai, ita bá ko'a. I alende ne'e iha públiku nian ne'e kuandu ai-maran ruma, ita bá ko'a, mais ai sira ne'ebé moris ne'ebé bele fó perigu ba ema nia vida, ita aproxima liñas ministeriais sira, liuliu meiu ambiente para husu sira-nia pontu de vista, sira-nia sujestoens, ou sira-nia kompeténsia ne'ebé lei fó, depois Protesaun Sivíl halo operasaun. I ita hotu hatene katak ita labele halo operasaun kada via públiku sira-ne'e, tanba ai sira-ne'e balu iha ema nia kintál privadu. Se rai Estadu, ita bele halo operasaun ba ko'a, mas